ก่อนคนไทยอาจจะนึกว่าเทศกาลช้างมีที่จังหวัดสุรินทร์ที่เดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้เห็นได้ชัดแล้วว่ามีที่ประเทศลาวด้วยค่ะคุณผู้ชมคะผลการประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 85 เชื่อว่าคุณผู้ชมรับทราบผลกันไปแล้วนะคะว่าใครได้รับรางวัลอะไรกันบ้างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีแขกสำคัญระดับที่ได้รับรางวัลออสการ์มาเยือนเมืองไทยนะคะลอร์ดเดวิดพัตนัมค่ะเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลออสการ์ไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะในปี 1981 ฝากฝีมือไว้หลายๆเรื่องค่ะทุกวันนี้ลอร์ดพัตนัมที่เป็นชาวอังกฤษอายุ 72 ปีแล้วนะคะเล่าให้ดิฉันฟังในช่วงที่ได้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าในช่วงของ 15 ปีเปลี่ยนอาชีพครั้งใหญ่ๆเนี่ยเปลี่ยนมา 2 ครั้งและแต่ละครั้งก็ต้องเรียนรู้ปรับตัวมากมายนะคะจะปิดตัวเองไม่ได้วันนี้ในวัย 72 ปีแล้วก็ยังเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้งตอนนี้หันมาใช้ความรู้ในเชิงปรัชญาเชิงภาพยนตร์เชิงสังคมศาสตร์ให้ความรู้กับนักเรียนทั่วโลกนะคะผ่านการสื่อสารด้วยระบบดิจิทัลเทคโนโลยีค่ะโดยหนึ่งในภาพยนตร์ที่ลอร์ดเดวิดพัตนัมสร้างและเป็นที่รู้จักกันดีในระดับโลกก็คือ The Killing Fields หรือทุ่งสังหารที่ฉายภาพความโหดร้ายของเหตุฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงเรื่องนี้ถ่ายทำในไทยด้วยนะคะเมื่อปี 1983 ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับรางวัลออสการ์นะคะก็คือ Chariots of Fire ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมออสการ์ค่ะในปี 1981 เป็นเรื่องราวการต่อสู้ของนักวิ่งที่ต่อสู้จนพ้นคำสบประมาทได้ค่ะลอร์ดพัตนัมสร้างผลงานในวงการภาพยนตร์อยู่กว่า 20 ปีก่อนที่จะหยุดและหันไปทำงานด้านการศึกษาและสิ่งแวดล้อมทุกวันนี้สอนหนังสือบรรยายทางไกลจากไอร์แลนด์นะคะให้กับนักศึกษาจากนานาประเทศโดยพัฒนาการสอนผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะเมื่อได้สัมภาษณ์ดิฉันจึงเริ่มต้นถามลอร์ดพัตนัมว่าทำไมถึงหันมาสนใจให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างจริงจังขนาดนี้ค่ะ Why are you so passionate with education at the moment? You are very well known, well renowned film production, but now you have turned to education. What fascinates you? Partly because I was badly educated, and I realized later on that what the opportunities I'd missed, and I had to catch up. I had to go to night school, and it was a very tough time of my life. There's a part of it that. Secondly, it's completely obvious to me that the differentiator between nations in the 21st century will be the quality of their education. And the countries that don't take education seriously and don't constantly push to improve their educational offering to their citizens are going to get left behind, and left behind in really a very, very serious way. What's the unique character of online education, the system that you are pushing? We call it anytime, anywhere education. It's because increasingly young people as they enter the world of work won't have a job for life. They're probably going to have 2, 3, 4, maybe 5 different careers. And even within those careers, they're constantly having to relearn and improve their skills. You can't do that in traditional education settings. So the ability to work from home, the ability to use mobile technology, work from work, will become essential if you want to remain relevant. I mean, I've had 3 entire careers. I had to completely relearn technology for myself twice in the last 15 years, twice. And that will become absolutely normal. At the moment, I'm relatively unusual. Here I am a man, I'll be 72 years old next week, and I'm still learning. It's unusual, but that will be the norm for the next generation. No more era of lifetime skills in any occupation. No more era of lifetime job in any occupation. You're going to have to continually upskill in order just to, in a sense, to stay still. What are the skills do we need the most in modern day education to survive in globalized? I think it's going to sound silly, but I think our interpersonal skills, your and my ability to communicate with each other, that involves language. So I think we're moving to a point where English, and it's easy for me to say this, but that English would become a basic skill, not a language, a kind of fundamental skill like literacy and numeracy, the ability to communicate. So our ability to communicate with each other, our ability to work as teams, to understand that we need each other, we can't just do things on our own, our ability to be flexible and make changes very quickly in our lives or in our workplace. All those things will become far more important than they ever were before. And then within that, our actual skill base, our ability to absorb and use data and information, how we use it, our ability to assess the quality of information, this piece of information against that piece of information, which one am I going to trust, which one will I make my decisions based on.
those things will become very, very important indeed. Do you agree with policy of the Thai government to give away tablets to primary students? I think it's a move in the right direction, but the idea that this is a one-time answer to education is wrong. What is important is that teachers working in classrooms know how to work with these devices. I love my iPad. But also that the mix in the classroom, the interoperability in the classroom between interactive whiteboards, for example, tables are great, the interactive tables are great for collaborative learning and team working. I think good teachers in the future will be using different technologies in different ways. And then the most important thing that will bind these technologies together is assessment. We'll move away from the traditional exam. And I think the process of constant assessment will become normal. So that every single time as a child, maybe at home, I'm working on my iPad, the teacher has the ability to see not how well I'm doing, how quickly I'm doing it, am I doing it on my own, am I really progressing? So the teacher will be able to assess my progress, my individual progress as a child constantly. And I think that's one of the reasons I like the interactive whiteboard and the whole class atmosphere, rather than fragmenting it just into kids hiding behind their iPad. So it's confident teachers working with a number of technologies, all of which hook together, and knowing what the learnings are from each of those technologies, and making assessments about how fast different young people in my class are progressing. Don't forget, when I was young, if you were shy or felt a little bit stupid, you didn't even put your hand up and ask a question. You would rather just sit there not being noticed. I spent years of my life trying not to be noticed at school. You were like that? I was exactly like that. Well, now you can't do that, because as I do my lessons, the teacher will know exactly how I'm progressing. Am I progressing quickly, slowly? Am I struggling? Are the things I'm getting left behind? อาหารสมองจากนักคิดระดับโลกนะคะที่ต้องหยุดฟังหลอดพัฒนามบอกด้วยนะคะว่าสำหรับทักษะที่จะให้ระดับปัจเจกระดับประเทศอยู่รอดในยุคศตวรรษที่ 21 แต่ละคนจะต้องมีความมั่นอกมั่นใจในความเป็นประเทศนะคะและปัจจัยอะไรที่จะทำให้ประเทศไทยรู้สึกมั่นใจในความเป็นชาติพรุ่งนี้คุยกันต่อนะคะกับหลอดพัฒนามค่ะ